Habakuk bung 3. Habakuk thumna. Zawlnei Habakuk thumna. Sigoinot toh kituaka bawl. Aw Toupa, na tanchin a gen uh ka za a, ka lau hi. Aw Toupa, kumte lakah nasep hihhalhin, kumte lakah kitheisakin. Thangpaihna zahngaihna theigigein, Teman akipanin Pathian a hongpai a, Paran tang akipanin mi siangthou. A thupina in vante a tuam a, amah phatna in leitung a dim hi. Amah thupina vak bang ahi a, a khut apan nizung a hong suakkhia hi. A thilhihtheihna huai ah a khuh hi. A ma ah hipi a pai a, a khepek ah suang, kuangthei kuang a pai kheta hi. A ding a, lei a lingsak a, a mu a, namte a hawlzak hi. Tangtawn tangte hihdalhin a omta ua, tangtawn mualte a kun ua, a paina nidang a bangin Kusan puaninte gimthuakin ka mu a, Midian gam mite a linggawp uhi. Luite tunga Toupa lungkim lou ahi diam aw? Luite tunga na hehna om hia? Ahihkeileh tuipi tunga na thangpaihna, na sakolte tunga na tuanna leh hotdamna, na kangtalaite tunga na tuanna, na thalpeu a vuak petmah a bawl ahi. Namte kiangah kichiamnate thutak ahi uh. Luiten lei a khangkhamsak hi. Tangten nang a hon mu ua, a lau uh. Tui khangin a kheng a, tui thukin a aw a suah a, tungsang ah khutte a liktou hi. A omna uah ni leh kha a ding kinken ua, a pai bang un na thalte vak ah, na teipite zolzol in a vak uhi. Hehin gam na palsuak petmah a, thangpaiin namte na chil hi. Na mipite hotdam dingin na kuankhia a, na thaunilh hotdam dingin giloute inn akipan lutang na hih liam a, ngawng chiang pha hialin suangphum na hih se vek. A galhatte lungtang amah chiangte ngeiin na sun a, kei hon dalhsak dingin pingpei bangin a hongpai uhi. Nuam a sakna uh gentheite a guk a ne khin dingin ahi. Na sakolte in tuipi leh tuihatte sunvumte na chil hi. Ka za a, ka gilpi a kising a, ka kam a awte a ling pulpul a, ka guhte ah muanna a hong lut a, ka mun ah ka linggawp hi. Buai niin amah sim dia hong kuan mite dou dinga a hong paitouh chiangin ka linlouhna dingin daididein ka ngak ding hi. Theipi kung pak pha louin, grep guite ah a gah om louin, olive sepgimna vuaksuakin, louneiten nek ding piangsak louin, huang apan ganhonte satkhiak a omin, huang sunga ganta om ta kei mahleh, huchipiin leng Toupa ah ka kipak dinga, ka hotdamna Pathian ah ka nuam ding hi. Jehovah Toupa ka hatna ahi, ka khepekte zukpi khe bangin a bawla, ka mun sangte ah a hon vaksak ding hi. Lapu lian ading tumging guineite a sak ding.